Инде яңы беҙҙең ауыл хакимиәтенең башлығы Абуталипов Исмаил Хәбирович. Өр-яңы. Коллегалар, тормоштар үҙгәреп китте, дабыл ғына давай итеп һайланылар. Мәктәптән бик килмәй инде, дөрөҫөн әйткәндә, мәктәп эше шулай. 24 йыл ғүмеремде мәктәпкә бирҙем. Бала тыуҙырҙым, һеҙ менән бергә осрашып, һеҙ менән дә эшләгәнем булды. Үткән мәктәбендә лә эшләргә тура килде миңә. Волейбол секцияһы алып барҙым 2000 дә нисәнсе йылда, 2005-тә дәрес уҡыттым. Һеҙ иҫләйһегеҙ, кемдәр минең эшләгәндә барып иҫләй. Әлеге ваҡытта шундай яуаплы һәм, уйлайым, ҡыҙыҡлы эшкә күстем. Мәктәптә башламаным. Дәрес алып барам, алты дәрес. Минең һеҙгә килеүемдең сәбәбе берен шундай: 1 сентябрь көнө, 1 сентябрҙән алып 31 январь тиклем районда үтә «Айыҡ ауыл» конкурсының беренсе этабы ине. Постановление главы администрацияның шунан постановление ярашлы беҙҙең Үткән ауылы был списокка ингән булған. Ну, беҙ ҙә башлайбыҙ, беҙ бына бөгөнгө көндән кемдең фотоаппараты бар, төшөрөгөҙ, беҙ бөгөн оргкомитет ойоштороу, һөйләшеү. Ауыл халҡы менән кәрәк инде, не то что уҡытыусыларына. Юҡ. Бына ҡарағыҙ, һеҙ дөрөҫ әйтәһегеҙ, ауыл халҡы менән тоже эшләр кәрәк. Унда иң тәүҙә әйткем килә шуны. Уҡытыусының эше ауыр, ваҡытлы өлкәндә, но иң тәүҙә ярҙамсылар булып, ниләр ойоштороу буйынса уҡытыусылар. Уҡытыусылар һәм уҡытыусылар. Улар уҡытыусыларҙың һәр бер ата-әсәгә, һәр бер ғаиләгә тығыҙ бәйлән, һәр бер ғаилә менән тығыҙ бәйләнештә, һәр бер ата-әсә менән тығыҙ бәйләнеше бар. Мин әйтмәйем, что именно уҡытыусыларға ла эшләргә тейеш, юҡ, улай түгел. Һеҙҙең ярҙамығыҙ ғына кәрәк, быны ошоно ойоштороуҙа һәм ошо йүнәлештә ниндәйҙер саралар үткәреүҙә. Ауыл халҡы менән беҙ эшләйәсәкбеҙ, Алла бирһә. Һеҙҙән посильный, без посильная нужна помощь. Нимәкәйҙә күренәсәк был һеҙҙең ярҙамығыҙ? Ниндәйҙер акциялар үткәреү, ата-әсәләр менән ниндәйҙер йыйылыштар үткәреү. Беҙҙә бар, һеҙҙең мәктәптә, беҙҙең мәктәптә, Шағай мәктәбендә булған кеүек, һеҙҙең мәктәптә лә бар совет профилактика мәләренә бит. Бына ошо совет менән йөрөргә, администрацияны, участковыйҙы йәлеп итергә һәм ниндәйҙер, ниндәй саралар үткәрергә мөмкин, беҙ һеҙҙең менән үткәрергә, ну, һеҙҙе һорайым, үткәрәйек. Ярҙам итегеҙ был йүнәлештән миңә. Был ни өсөн кәрәк? Беренсенән, был кәрәк, чтобы ауылда барыбер тәртип булһын. Кисәге мин шылтыратып һөйләштем ауылдың кешеләре менән. Ауылда спирт һатыусылар, араҡы һатыусылар, самогон һатыусылар бар. Шунан һөйләштем участковый менән. Мин әйтәм, һеҙ йөрөгәнегеҙ бармы? Бына отпуск алдым, бер нейҙе бер спирт һатыусыны, самогон һатыусыны штрафлай иттем, ти. Бәлки, бер күмәкләп сыҡһаҡ, күмәкләп йөрөһәк, ниндәйҙер пропаганда, ниндәйҙер эштәр үткәрһәк, кеше айыҡ тормош алып барыуға күсер тигән нимәкәй бар. Был конкурстың маҡсаты именно шул конкурста ҡатнашып, нимәкәйҙер генә эшләп күрһәтеү инде уңыштан тейеш. Ә был эш йыл әйләнәһенә һәм артабан да дауам итергә тейеш. То есть ниндәйҙер период үтте, әйҙәгеҙ, забросили, зачем это надо, полгода не дало тигән һымаҡ нимәкәй булырға тейеш. Постоянно, постоянно был яҡтан эш булырға тейеш. Мин үҙемдең яҡтан әйтәм, әгәр ҙә, ну, аҙнаны бер тапҡыр беҙ комиссия менән киләсәкбеҙ, йөрөйәсәкбеҙ, контролдә был вопрос буласаҡ. Конкурс бөтһә лә, конкурстың аҙағынан һуң да үткәрәсәкбеҙ төрлө саралар, чтобы кеше әҙерәк эсһен. Ну, бөтөн нәмәне бер көндә эшләп булмай, конечно. Мәскәүҙә лә бер көндә төҙөлмәгәндер. Швейцарияда эшләйме, но был йәһәттән ниндәйҙер эш менән эшләргә тейешбеҙ. Беҙ эшләргә тейешбеҙ һәм һеҙ беҙгә был йәһәттән ярҙам итергә әҙерһегеҙ тип ышанам. Ышанмаһам килмәҫмен. Бәлки ниндәйҙер урын алһа, бына был сығайға был ауыл ҡатнашты, район кимәлендә беренсе урын алды, республика кимәленән сыҡты, но шул кимәлдә туҡтап ҡалдыҡ бит инде. Но республика, то есть муниципалитет был йәһәттән ауылға бирҙе 100 мең аҡса. Әлеге ваҡытта социально-экономический упадок ваҡытында ауылдар, ауылдарға тем более күрәһегеҙ, инфраструктура развиваться итмәй. Һәр бер кеше йәшәргә тырыша, үҙенең үҙе өсөн әйтеп элекке коллективизм, колхоз, икенсе ойошмалар, пионер ойошмалар, комсомол ойошмалары юҡ. Кеше күберәк осраҡта тарҡау йәшәй. Ну, ҡасандыр берләшергә кәрәк. Ауыл өсөн, район өсөн ниндәйҙер яҡшы эштәр эшләргә кәрәк тип ышанам. Уйламай, әле ышанам, эшләргә кәрәк. Бына беҙҙең биш ауыл, биш ауылға йылына ҡаралған дүрт миллион да алты йөҙ ҙә етмеш һигеҙ мең аҡса. Биш ауылда, һәр бер ауылда үҙенең проблемаһы бар, но в основном проблемалар бер генә, берәү генә. То есть бер үк төрлө. Ул контейнер площадкалар, ул освещение, ул юл, ул водоснабжение. Бөтөн ауылдар бар шул. Һәм бар, конечно, бродячие собаки, бродячие животные, крупнорогатый скот. Былар, конечно, не. Ошо ғына суммаға беҙ бөтөн булған проблеманы бер йыл эсендә, я булмаһа ике йыл эсендә эшләп булмай. Берәүһен эшләтһәң, килеп сығаса, икенсе проблемалар. Но стремиться нужно к тому, что эти проблемы когда-нибудь закончатся, не закончатся, а хотя бы эләгергә тейештәр. Шулай. Бәлки ниндәйҙер ысынлап та урын алһаҡ, ауылда ниндәйҙер шул аҡсаға яҡшы можно приобретение что-то. Был ғына түгел. Бына әле әйттек, что финансирование бик скудный. Сессия буласаҡ бөгөн ун икеһе көнө. Бар шундай проект. Поддержка, программа поддержки местных инициатив. Ошо проектта ҡатнашырға иҫәп бар һәм биш ауылды берләштереп, ниндәйҙер ҙур булған, ну, чтоб республиканан миллион һум аҡса алғандай проектта ҡатнашырға иҫәп бар инде. Шундай ниҙәр менән һеҙгә килдем, һеҙҙең ярҙамығыҙ кәрәк. Һеҙҙең әйтә торған һүҙҙәрегеҙ бармы? Бына кисә Ҡолтаев программаның примерно ниҙәрен, ниндәй өлөштәрҙән торғанын беҙ ҡарап киттек. Һәм библиотеканың кем исеме? Султан. Султан менән һөйләштек, икеме? Султан икеме һөйләштек. Бына Атайсал программаһы бар. Инеп ҡарағанығыҙ бар, Моя малая родина. Унда кеше үҙенең проектын ала. Эшләп бер проект, бер-ике генә булды. Ну, мин күргән проект приобретение трактора 1 700 000, трактор для очистки снега, перевозки грузов, колесный трактор. Ҡалған үҙенең дүрт йөҙ мең аҡсаһы бар. Ҡалғанынан спонсорларын срок реализации. Комиссия Султан Викторовна Аврамовна, нисек күргәнегеҙ бар, минең күргәнем бар, инеп ҡарағаным бар. Ысынлап та ауыл өсөн ниндәйҙер проект уйлап һалырға, бәлки табылыр спонсорлар. Ну, предложение на тоже ҡатнашырға. Без привлечения финансовых средств извне, кроме бюджета, икенсе урындан биреп бөтмәйенсә, торалар буласаҡ, буласаҡ, буласаҡ. Шунан һуң бына булараҡ беренсе эш бына ошонан үтәм, физкультуранан балалар заниматься итә. Ул мәктәптең территория түгел, просто мәктәпкә кемдер төҙөп биргән ул. Әлеге ваҡытта материал даже биреүсе кеше бар. Беҙгә һеҙҙең мәктәптә ата-әсәләр советы барҙыр инде ул. Ата-әсәләр, үҙем ата-әсәләр ҙә бар инде ул. Бер көн сығып кәртәләргә була. Материал бирәләр, һөйләшергә. Можно иртәгә, можно ошо аҙнала. Әле юҡ булмаған. Бағаналар бар, таҡталар була. Бына бер һәйбәт эш. Был беренсенән матур лата, благоустройствоға, благоустройство. Икенсенән, балаларға ысынлап та етеш саңғыла йөрөргә, футбол да уйнарға йәй көнө. Бына минең шундай тәҡдимдәрем бар. Кисәге мин клуб работниктарына менән һөйләшкәйнем, уларға бер-ике генә программа төҙөргә әйткән. Төҙөлмәне. Әйе. Танышып ҡарайыҡ. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, бына, хөрмәтле коллегалар? Ҡатнашайыҡ бындай ысынлап та. Һеҙҙең яҡлап ысынлап та кәрәк. Һеҙ һәр бер ғаиләгә ысынлап та инә алаһығыҙ. Һәр бер ғаилә менән һөйләшә алаһығыҙ. Һәр бер ата менән, һеҙҙең аталар, әсәләр менән һеҙҙең тығыҙ бәйләнештә. Был беҙҙең уҡытыусыларҙың профессия шундай. Рәхмәт, Рәхмәтович, бына бик яҡшы тәҡдим әйтеп инде беҙҙең мәктәпкә һәм бөтөнләй ауыл өсөн инде. Был проблема ул күптәнән килә һәм беҙ миҫалдар күреп инде Шығай ауылында. Әммә ләкин ул тулыһынса атҡарылып үтеп китте тип әйтергә мөмкин түгел. Сөнки бында һәр береһенә еткерергә кәрәк инде, һәр бере менән һөйләшергә кәрәк. Бигерәк тә беҙ уҡытыусылар инде, все-таки ата-әсәләр менән беҙ ни бар бит инде, аралашыу бит инде. Шуңа ла был эш барып барасаҡ тип уйлайым инде. Һәм беҙ был программала, Исмаил Жумбеевич, уже күптәнән эшләйбеҙ. Сөнки мин иҫ белгәндән бире беҙҙең мәктәптә бер мероприятие эске бөтөнләй һәр береһе бына шаһит бит инде. Беҙ уже күптәнән уже беҙ был программала ингәнбеҙ инде. Сөнки только беҙҙе күреүсе генә. Беҙ пиариться итмәйбеҙ. Беҙ, конечно, теге әллә ҡайҙарҙа яҙып йөрөмәйбеҙ инде, әммә ләкин беҙҙең мәктәп республикала ул, наверное, уникальный мәктәптәрҙең бере генә. Сөнки мин ошо эшләгән башлағандан бире бит инде мәктәптә бөтөн булған теге мероприятиялар ул бөтөнләй алкогольһеҙ үтә. Бөтөнләй. Даже уны иҫләүе лә ни инде бөтөн өсөн ҡурҡыныс. И бына бер теге хәлде һөйләп үтеп китәйем инде. Тәүге йылдары шулай ҡарап йөрөнөм, йөрөнөм дә инде. Ҡыҙҙар менән. Әллә бөтөнләй теге яңы йылда теге ниләрҙә эске үтә. Бөтәләй килештек. Әйҙә тиҙәр. Сөнки тигән бит. Шунан һуң бер икенсе йылда шул уйлап йөрөйөм дә, яңы йыл үтеп килә инде. Әйтәм, Хәтим апай, что әйтәм, ни? Вроде бөтәләр килә бит инде, традиция тәненә килеп инде. Әйтәм, Хәтим апай, әле үтә бит. Хәтим апай, мин әйтәм, әллә шампанский алып ултыртамын тип. Кит әле, ой, разве ярай ул тип әйткән миңә. Мин сразу урынына ултырҙым, әйтәм, ҡыуандым бит эстән генә. Әйтәм, раз ярамай, ярамай инде. Шуңа бына был программала уже мәктәп уҡытыусылары күптәнән инде 10 йылдан ашыу эшләй инде. Унан да алдараҡ беҙҙең хат булай булманы бит инде. Алда ла мәктәптә Әйе. эске шул Әйе. булманы. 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 Бөтөнләй булманы тиһәк тә була. Булды, Йотом булды. Аҙаҡ булды. Мин шаһитмен. Аҙаҡ һуңынан бөтөнләй булманы. Һуңынан аҙаҡ бөтөнләй булманы инде. Шуңа ла бына беҙ өлгө булырға тейеш бит инде. Ата-әсәләр күрә лә инде ул. Бына сөнки ул уҡытыусыны да элек-электән все-таки деген авторитет йөрөтә. Бына мин әле уйлайым инде. Уҡытыусыны тотоусы бар тик бер авторитет. Раз авторитет булмаһа, уҡытыусының һәр ваҡытта со стороны государства зарплата яғынан бит инде, әллә ни теге поддержка яғынан, әллә юҡ, ул күренмәй. Бына элекке СССР заманында бит инде, хәҙерге ваҡытта бит инде айырыла бара. Шуңа ла бына мин үҙемсә уйлайым инде, только шуны тота инде. Шуңа ла беҙ был эшкә дәррәү ҡушылабыҙ. Беҙ хәлдән килгәнсә был эшкә ярҙам итергә тырышабыҙ. Ну, беҙҙең мероприятиялар бына спортзал бар бит инде, ну, стадионды действительно яҙ көнө беҙ ремонтлағайны инде. Барыбер артынан сереп килә бит инде. Ул ни инде, олаталар, мал да йөрөй бит инде, и действительно ул теге нитер алыштырыр кәрәк. Если материал бирәләр, беҙ бөтәбеҙ ҙә йөрөргә салабыҙ. То есть беҙ уже яҙ көнө уны эшләнек бит инде, һәр материал булһа, беҙ менән сығып эшләй алабыҙ. Һәм тағы ла нимәкәй инде, уҡытыусылар ниҙе освещать иткәндәр, бына Газеталарҙа, ниҙәрҙә бит күберәк теге яҙыр кәрәк мәҡәләләр бит, сөнки эскелеккә ҡаршы. Бына мин «Урал» гәзитен уҡыйым, анда бөтөнләй бер нәмә лә теге әллә ни артыҡ теге бөтәһе лә яҡшы, бөтәһе лә алда бит инде, бөтәһе лә һәйбәт, ә именно теге проблемалар теге күренмәй бит инде. Действительно, беҙҙә проблемалар ниндәй? Бына мин әйттем дә инде, озвучивать итәйем әле. Проблемалар, мәҫәлән, өйләнмәгәндәрҙең, это большая проблема, потому что башҡорттоң бит инде ере бар булырға тейеш, өйө булырға тейеш, һәм ғаилә булырға тейеш. Өйләнмәгәндәрҙең проблема бик ҙур инде. Ул менә шул Шығай ауылында ла күренә инде. Әле кисә генә уйлап ултырҙым, һанап теге бөтөнләй эскегә бирелгәндәр ул етмәй теге бармаҡтар Шығай ауылында ғына. И башҡа ауылдарҙа ла шул күренеш бит инде. Шуңа ла әгәр ҙә бына ни инде, шуңа ла и бына мин әйтәйем инде, бындай һөйләшеүҙәргә Ринат ағайҙы ла саҡырыр кәрәк бит инде, сөнки ул имам хатип мәсете инде. Ул да эш алып барырға тейеш бит инде, аңлатыу буйынса инде, сөнки әгәр ҙә минең уйлауымса инде, беҙҙе бөтөнләй был ниҙән юҡ итеүсе бары тик бер дин генә. Ул, минең мнение, ул бер генә көн формироваться итмәне, ул күптәнән килә бит инде. Әгәр ҙә беҙ аны аңлаһаҡ, ә күптәр әле уны уҡырға ла теләмәй, аңларға ла теләмәй бит инде китапты. Беҙҙең бөтөнләй ҡараш, мировоззрение тип әйтәйек инде, самосознание үҙгәрәсәк. Һәм икенсе ҡараш буласаҡ именно харамға, араҡыға. Ә инде бына мин нимәне әйткем килә инде. Беҙҙә әле бер ҡурҡыныс тенденция бар, культурный эсеү инде. Ул культурный эсеү ул бөтөнләй булырға тейеш түгел. Бына культурный эсеүҙе беҙ бөтөнләй тыйырға тейешбеҙ. Сөнки ул культурный эсеү бына теге байрамдарҙа ул бөтөнләй беҙ аны күрһәтәбеҙ беҙҙең балаларға. Әгәр ҙә, мәҫәлән, мин өйөмдә араҡы ҡойоп эсеп ултырам икән, ярай кешеләр күрмәй икән ти, һәм минең балалар күреп өйрәнә икән ти, улар ҙурайғас та бит инде, улар әйтәсәк: «Һин бит культурно ғына эстең, ә беҙгә культурно эсергә ярамай». Һәм шул ваҡытта беҙҙең теге тормоздар тигән нәмәкәй юғала бит инде. Тормоздар юғала. Һәм тормоздар юғалһа, беҙҙең уже халыҡ бигерәк тә ныҡ бирелә эскегә. Халыҡ ныҡ бирелә эскегә. Бына әлеге ваҡытта беҙ башҡорт халҡы полностью деградировать итә. Күренеп тора инде. Һәм әлбиттә, был бик ҙур ауыр эш, Исмаил Фәтиевич. Теге быны бөтөнләй теге бөтәбеҙ ҙә аңлай инде, бер көнлөк түгел, уны бөтөнләй теге бөтөрөү ауыр буласаҡ инде. Һәм шунда теге ихлас күңелдән килер кәрәк. Мәҫәлән, шул уҡ теге нигә бит инде. Инде егеттәргә, ауылдыҡыларға ла әйттем, Шығайға бит инде, уны ҡурҡып торған сразу әйттем бит инде. Ағай, әйҙә теге ниҙәргә барайыҡ, йөрөйөк теге нигә. Точкаларҙы туҡтатайыҡ. Мин ризамын, риза. Мин там, но һин икенсе көнөнә эсмәйең, и өсөнсө көнөнә бер айҙан да ул эсмәйең икән. «Юҡ, ағай», — ти. «Мин», — ти, «улай күрмәйем дә ул», — ти. Это, а тогда смысл-то какой теге йөрөү? Смысл какой? Мин там, улар һеҙ барып икенсе көндә барып ҡарайһаң, улар теге ни, опять теге ҡоя башлай инде эсергә. Шуңа ла бына был эшкә ихлас күңелдән килергә инде. Асыҡ йөрәк менән шул теге бөтөнләй теге бөтөрөргә инде. Тамырынан йолҡоп алып ырғытырға и беҙгә ул кәрәк инде. Әгәр ҙә беҙ шуны эшләһәк, действительно беҙҙең эш һөҙөмтәһе күренәсәк инде. Һәм бына миҫалдарҙы кәрәк күрһәтергә инде. Бик күп кеше эскелектән бына ауылдарҙа әлеге ваҡытта 30, 40, 50-гә етмәй инде эскелектән инде. Аны ла асыҡ күрһәтергә кәрәк. Һәм мин уйлайым, Исмаил Хәмдиевич, бына фото теге нимә. Беҙҙе бит инде бына ну, нисек әйтергә инде, бына кем дә кем һата, шуларҙы доска почета ҡуйырға теге. Әйҙә, белһендәр, күрһендәр. Карикатура. Как? Не имеем. А, бөтә, нигә, ну, скажем тогда, не инде, анонимно яҙайыҡ тогда. Анонимно, потому что допускается. Бына шул кеше һата. Анонимно теге яҙа инде. Яҙалар бында белмәйем. И все, теге бында теге ана шул кеше һата. Ә шуны йөрөмәгеҙ. Ул потому что инде будет теге ни. Үлтерә. Эскегә нитәсәк, йәлеп итәсәк. Шунан һуң бик ҡурҡыныс бер хәдисә әйткем килә инде. Пророк Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Кем дә кем, дигән, араҡыны етештерә, дигән, уны һата, дигән, уны алып йөрөтә, дигән, һәм уны эсерә, дигән, ул кешене мин ҡәһәрләйем", дигән. Шуға мин һуңғы ваҡытта ни инде ҡурҡам теге берәү бер мәл бер апай әйтә инде: "Әйҙә барып теге ни миңә тапты барам, шунан мин нимә ҡайтам", ти. Мин әйтәм: "Ҡуй, апай, мин әйтәм, өйөнә ултыртмайым, йөрөтмәйем". Ни өсөн? Сөнки ул алып ҡайта шул әйберҙе, чтобы аны теге шәй ҡылатып, халыҡҡа эсерер өсөн. Ә мин как соучастник килеп сығам. Шуға ул хәдис теге тып иҫкә килеп төшә лә бит инде. Мин килеп сыға бит инде, аны күсереүсе лә инде. Күсереүсе килеп сыға. То есть мин какой-то момент, то есть сопричастен теге нигә, чтобы ул халыҡҡа еткергән, уны бөтөргән. Шуға был вопростан инде. И бына ни инде. Әгәр ҙә Исмәғил Хәфиевич беҙ ысын ихлас эшләйек, ни теге етәкселәр килә икән, бына миңә теге тикшереүселәр килә, етәкселәр килә, кемдәр килә. Уларға мин бер нәмә лә уҡыйм. Башҡорт сәйе, варенье, ни, ҡаймаҡ, теге араҡы кәрәкмәй. И бына һәр урыҫтар ҙа белеп алған бит, улар уже теге бер әле бармай ҙа, нитмәй инде. И беҙҙең башҡорт халҡына теряется теге уважение, потому что башҡорттар эсмәй, нитмәй уже теге, улар теге. А вот среда, среданы беҙ можем сами поменять. Вот беҙ, мин бына среда обитания эләктем бит инде, среда теге нигә инде. Анда банкеттар дигән. А минең үҙемдең теге мировоззрение бар. Все, мин ул мировоззрениене сыҡмайым. И я могу поменять эту среду. Вот среду, которая будет теге на меня воздействовать. Я сам буду воздействовать на эту среду. То есть меня килгәндә, ну, к сожалению, мне было потому что у меня вот такой принцип жизни. Вот. Шуға ла әйткем килә инде, беҙ ул эш те беҙ нәйтә алабыҙ, үткәрә эшләй алабыҙ, Исмәғил Хәфиевич, вы не беспокойтесь, беҙ ҡуш ҡуллап риза был эшкә. Һәм әлбиттә, әгәр ҙә материаль яҡтан теге ярҙам итһәләр инде, сельсоветкә, ауылға бит инде, әлбиттә, ул бик ҙур ни яҡшы буласаҡ. Ул любой ауылда, независимо, даже урыҫ ауылында, мәҫәлән, Новобельского ауылда не беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡыуанасаҡбыҙ. Хотя изначально ул бит инде башҡорт ауылы түгел бит, этнический урыҫ ауылы, сформировался. Рәхмәт. Бына инде кисәге Исмәғил Хәширович беҙгә шундай бурысты йөкмәтергә уйлағас, мин ҡапыл ғына яҡ тип тә әйтә алманым, ризалаштым инде. Сөнки үткән хәҙер Шығай бер булды бит инде, Шығайҙан һуң Үткәл булыры билдәле. Шуның өсөн мин Хәлфевичтан кире ҡағай алманым, ризалаштым. Был айыҡ ауыл тигәс, мин тәүҙә иң күҙ алдыма килтерә торғайным. Ул унда булырға тейеш тик айныҡтар ғына, бер эсеүсе лә булмаҫҡа тейеш тип уйлай торғайным элек. Элек үҙем бына ауылдар ҡатнаша, шулай тип уйлай торғайным. Ә ул ысынлап та эскән кешене тиҙ генә арала бер нисек тә төҙәтеп булмай бит инде. Һәр бер ауылда үҙенең шул бер үк кешеләр, эскән кешеләр бар. Шулар менән әлбиттә лә беҙгә көрәшергә тура килә. Сөнки аларҙы эсереүсеһе лә бар, һатыусыһы ла бар бит инде. Улар менән дә көрәшер кәрәк, эскән кеше менән дә һөйләшер кәрәк. Бына һәр бер кеше шулай итеп инде ысынлап та уларға ни әйтте ине, бәлки уңға нейҙер ҙә булып китер ҙә, яҡшы ла булып китер. Һәр бер үткән кеше әйтте ине инде. Ысынлап та айыҡ ауыл исемен әйтеүе трезвый село тигән ҡыҙыҡ һымаҡ. Ысынлап та туп-тулы эскән кешеләр бар, нисек айныҡ ауыл булырға может. Бәлки уның исеме икенсерәк булһа, һәйбәтерәк булта булыр ине. Әүҙем ауылы икенсе шундайыраҡ. Именно трезвый село тип алғандар икән. Уны беҙ хәл итә алмайбыҙ, конечно. Был айыҡ ауылды үткәрер өсөн ысынлап та уҡытыусыларҙың беҙгә ныҡ ярҙамы кәрәк. Сөнки ул беҙ клуб ҡына үткәрә торған эш түгел. Уҡытыусылар, клуб работниктары, ағинәйҙәр, беҙҙең фельдшерский пункт, бөтәбеҙ берләшәк, библиотека беҙ берәй нәмә алып барып сығарабыҙ. Сөнки Унда бер тик эскән кешегә бардыҡ та, рейд эшләнек тә, акция эшләнек тә генә түгел, унда мероприятиелар ҙа, һәйбәт мероприятиелар ҙа үткәрергә кәрәк. Ауыл массовый, массовый ауыл менән эшләргә кәрәк. Депутаттарға ла эшләргә кәрәк. Бына беҙ әле Исәге Сулпан мин Нәркәс әҙерәк план эшләп ҡараныҡ инде, таба алмағаныраҡ, нейҙе шулай күҙ уңында тоттоҡ инде. Бәлки, һеҙҙең дә берәй тәҡдимдәрегеҙ булыр, берәй планға керетергә. Шул мероприятиеларҙа ҡатнашыуға һеҙҙең һәм ата-әсәләрҙең һәм балаларҙың ҡатнашлығы беҙгә бик тә кәрәк. Мин нимәнән әйтәм, хәҙер балалар бик тә үрелде, ул ошо онлайн режимы әйттем ул балаларҙы. Балалар бик тә бейергә лә килгеләре килмәй, йырларға ла килгеләре, хатта улар спорт уйындарына уйнарға ла килгеләре килмәй. Телефондарынан айырыла алмайҙар. Ысынлап та клубҡа килергә тиһәң, ой, апай, мин ошамайым, ой, апай, мин шулай әйтәм. Ә инде бына уҡытыусылар көнөнә беҙ поздравительный открытка балаларҙан йыр өйрәтеп, поздравительный матур открытка эшләргә уйлағайныҡ. В личку бөтәһенә лә Нәркәс ултырып яҙҙы. Сәғәт 3-кә дип ни, клубҡа килегеҙ, ни, уҡытыусыларға бүләк эшләйек. Ярай, ярай, ярай. Көтәбеҙ, килде. 1 сәғәт үтте, 2 сәғәт үтте, 3 сәғәт. Бер бала ла килмәне. Абсолютно килмәне. Үҙҙәренең уҡытыусыларын да ҡотлар өсөн улар ваҡыт таба алманылар. Ысынлап та, беҙҙең родителдәр ҙә әллә әйләнеп китте, үҙегеҙ беләгеҙ, уҡытыусыларға противмы улар, мәктәпкә противмы, мин уларҙы аңламайым. Или улар вообще бөтә йәмғиәткә противтармы ул? Әҙ генә бер һүҙ әйтте һинән, әллә нимә эшләп китәләр, уже әллә нимә балаларын ебәрмәй башлайҙар. Бына беҙҙең шундай һуңғы арала шундай ниҙәр ҙә күренә. Ысынлап та балалар, дәртле балалар һинеп баралар. Улар интернетҡа ултырып, үҙҙәренең көндәрен үткәрәләр. Ә беҙ ата-әсәләр шуны үҙебеҙ контролировать итмәһәк, беҙҙең балаларыбыҙ ысынлап та нимә аҙаҡ беҙ күҙ алдына килтерәм, нимә булыр икән? Бер дәртһеҙ бала ул, бер нәмә. Улар теге зомби оҡшай бит. Бына һөйләшмәйҙәр ҙә алар. Телефон, шулай, шулай отвечать итәләр. На самом деле шулай. Әгәр ҙә ул спорт менән заниматься итһә, йырлаһа, бейеһә, ул унан икенсе кеше булып беҙгә, йәмғиәткә лә файҙа буласаҡтар. Шуның өсөн минең просьбам: уҡытыусылар, һеҙ балалар менән һөйләшһәгеҙ, һеҙҙе улар тыңлайҙар. Бына һеҙ бейергә барырға кәрәк һеҙгә, бейегеҙ, һеҙ матур бейегеҙ. Бына һеҙгә йырларға кәрәк, йырлайығыҙ, бына шунда ҡатнашабыҙ. Бына шиғыр конкурсы була, һүрәт конкурсы, ниңә ҡатнашмайым? Һеҙҙе улар тыңлайҙар. Чем беҙ? Беҙ әгәр ҙә әйтһәк, бына Гүзәл апай әйтәм, мин әйтәм инде. Әйҙә, һүрәтеңде алып кил әле. Улар нимә ти? Ә берәй нәмә бүләк буламы? Ә шуны булмай. Әйтәм, була, була, бирәбеҙ. Ә берәй уйын уйнаһаң, мороженое бешерһәң, магазинда мороженое. Хоть әллә ҡайҙа мин уларға табырға тейешмен. Шоколад бирәйемме? Яҡ, мороженое тип әйткәс, уларға мороженое ҙа кәрәк. Балаларҙы хәҙер шулай итеп тә өйрәтеп ҡарайым. Ысынлап та ата-әсәләр, уҡытыусылар бергә эшләһәк, мероприятиеларҙа, массовый мероприятиелар күрһәтһәк, беҙҙең ауыл элек-электән уңған ауыл булды икән дә, алда булды. Бер ваҡытта бер яҡтан да беҙ маҡ бирмәнек, колхоз ваҡытында ла мәктәп тә яҡшы эшләне, клуб та яҡшы эшләне. Ысынлап та беҙ бергә булһаҡ, берҙәм булһаҡ, беҙ был эште атҡарырбыҙ тип ышанам инде. Ә хәҙер бына план менән әҙерәк таныштырыр өсөн Сулпанға бир, һүҙҙе Сулпанға бирәм, сөнки ул йәш кешеләр, уларҙың идеялары ла һәйбәтрәк. Беҙ элекке кешеләр, беҙҙең боронғосараҡ бит инде идеяларыбыҙ ҙа, уларға һүҙ бирәйек, тыңлайыҡ. Ә кемдең инде тәҡдимдәре була, беҙ тағы ла планға керетербеҙ. Был эште беҙ башлағас, яҡшы итеп тамамларға тейешбеҙ тип, район кимәлендә булһа ла матур итеп үткәреп ебәрергә тейешбеҙ. Тик ваҡыт тарыраҡ, конечно, уже ноябрь айы, ул сентябрь айынан башланған, әле уже ноябрҙең что-то яртыһы бит инде. Октябрь целый онлайн мероприятиелар онлайн булды. Беҙ бер нисек тә нейҙе октябрь айының мероприятиеларын күрһәтә алмайбыҙ. Могу, мин ни, онлайн аша үткәргән генә. Ә инде быяҡтан хәҙер бына беҙ ошо ноябрҙән декабргә тиклем, Алла бирһә, онлайн булмай, былай кисәге ни тип яҙҙылар. Асыҡ, но әлеге лә баяғы справкалар менән. Ну, справка менән тиһә лә, беҙ күҙҙе йомабыҙ ҙа, бөтәһенеке лә килгән кешенең справкаһы бар тип әйтәбеҙ инде. Конечно, уныһы ла ни, ҡурҡынысыраҡ булһа ла, шундай нигә барабыҙ инде. Моғайын, көн һайын, мин уйлайым, моғайын, көн һайын килеп проверка тикшерелмәҫ тием дә, күҙҙе йомоп, мероприятиеларҙы үткәрергә тырышабыҙ инде. Ҡатнашҡас, ни, результаты ла булырға тейеш тип ышанам. Тик ни, күмәкләп эшләргә кәрәк. Ағинәйҙәр бергә, ауыл менән бына беҙҙең бар ҙа инде актив Мәхмүт, бына Рөстәм, ике Рөстәм, Артур, бына шуларҙы һәр береһен йәлеп итергә кәрәк был эшкә. Беҙ үҙебеҙ генә бер нәмә, клуб ҡына үҙе бер нәмә апарып сығара алмай. Һеҙгә шуның өсөн шул тиклем үтенеп һорайым, уҡыусылар менән дә һеҙ һөйләшегеҙ инде. Класс етәкселәре, һеҙ уҡытыусылар, уҡыусыларға әйтһәгеҙ, улар һеҙҙе нығыраҡ тыңлай, чем беҙҙе тыңлайҙар. Рәхмәт. Был районный этап беҙгә хәҙер ноябрҙең ошо яртыһы үткәрҙе и декабрь быйылғы йылға бына ошо план менән, быйылғы йылға план менән мин эшләп китәм. И әйтергә кәрәк, что если беҙ ҡатнашабыҙ икән, беҙҙең нимәбеҙ булырға тейеш: ВКонтактела үҙебеҙҙең «Трезвое село» тигән ни кәрәк, страница кәрәк, блог кәрәк. И уның өсөн тоже берәүҙе ответственный итеп ҡуйыр кәрәк, чтоб бына беҙ, например, мероприятияларҙы үткәрәм, чтоб ул шул мероприятияны матур итеп нимәштәп яҙһын өсөн грамотный ни кешеләр кәрәк инде. И ошо эштәребеҙҙе беҙ тоже күрһәтергә тейешбеҙ газеталарҙа, наверное, скорее всего, вот чтоб ниҙә генә тороп ҡалмаһын, беҙ нисек һәйбәт эшләгәнебеҙҙе. Урал, Белорецкий рабочийҙа тоже ниҙәр кәрәк була, кемдәр яҙа, кемдәр һәйбәт итеп кемдәр бай итте. План буйынса, ну, беҙ, может, нейерәк арабыҙҙа инде беҙ нимәштәргә. Именно беҙгә массовость кәрәк инде, массовость, чтоб как можно больше кеше нитергә. Беренсе ни, и ул нимәгәлер бәйле итеп алырға тырыштыҡ инде. Бына беҙҙең быйылғы йыл год истории булды бит инде, год башкирской истории, год науки, год здоровья. Ноябргә яҙғанбыҙ һыбайлылар парады, нисек уйлайһығыҙ, ауыл буйлап һыбайлылар үтһә, быйылғы йыл год истории, улар башҡорт кейемендә, башҡорт тарихы йырҙарын йырлап, урам буйлап үтергә инде, вот шундайыраҡ. И еще киләһе йыл беҙҙең 1812 йылғы Отечественный һуғыштың юбилейы, бына Любизники, Любизадыева үтергә була бит инде, полный парад ойоштороу. Шунан ноябрҙа тоже ҡалдырмаһы беҙҙең нейҙә бит инде волейбол, Кукаревский мяч былтырҙан килә бит инде, вот шуны дауам итергә. Шунан суд над вредными привычками, день отказа от куренияға ниндәй театрализованный представление һамаҡ инде, суд над вредными привычками тигән. Шунан ко дню матери концерт тип нимәштәнек инде, именно беҙҙең ауыл гармунсылар менән бит инде, иң районда иң шундай ауыл бит инде гармунда уйнаусылар, гармун кисәһе ойошторорға инде, гармун кисәһе. Ун гармониста һананы. Эй, ун, кәмендә 10 гармонисты һананы. Алар могут бергә уйнарға, айырым уйнарға, сығып йырларға, вот шулай. Шунан дальше беҙҙең нигә Инер хазиналарына әҙерләгән инде выступление агитбригады, именно сәләмәт тормошҡа ҡағылышты, беренсе урын алдыҡ бит инде, вот шул әле беҙҙең ауыл халҡы ул нейҙе күрмәне, вот шуны күрһәтергә. Шунан декабрь айына спектакль «Китмәгеҙ, торналар», аны беләгеҙҙер инде, именно ошо иҫкелек менән бәйле нимә килеп сыҡҡаны, балаларҙың нисек язалағаны тураһында. Шунан закрытие года здоровья ауылпиада үткәрергә. Ауылпиада именно Ҡатай һәм Тамъяндар менән инде. Беҙҙең шулай тиһә, ауылда семләнеп китеп ярышалар бит инде. Вот ниндәйҙер ни булырға тейеш. Ауылпиада. Шунан ҡыш көнө хоккей үткәрергә була, хоккей на валенках, можно женский команда, мужской команда, балалар менән бит инде. Нейгә ҡарай, ҡышҡа, яңы йылға яҡынлаша килә. Конкурс был урамдар менән инде, урамдар араһында, урамдар үҙҙәренә снежный фигуралар эшләйҙәр һәм ниндәйҙер бер представление күрһәтәләр инде. Нисә минутлыҡ, бер 7-8 минутлыҡ представление. Шунан ни? И был конкурс урамдар араһында һәм учреждениялар араһында, мәктәптәр, библиотека, клуб, учреждениялар араһында. И һәр бер өй, айырым өйөбөҙ тоже иң матур өйгә. Шунан акция «Делай добро» инвалидтар көнөнә ал, Международный день инвалидов бөгөн нейҙә Тимур командаһы бар, тимуровцы. Шунан, ну, былар уже Китайы, кому за 50, инде тоже ошо яңы йылға ҡарап, ошондойраҡ план. Можете идеяларығыҙ уға бергә, идеяларығыҙҙы әйтергә. Ниндәй инновационный тип атала бит инде, хәҙер бөтөнләй инновационный тип атайбыҙ. Ниндәйҙер инновационный нейҙәрегеҙ барҙыр, чтоб ни күренһен, бына икенселәйерәк, ул икенсе төрлөрәк булһын, чтоб сразу ни замечать итергә булһын мероприятиялар ниндәйерәк, может. Бөгөн башланған ла инде Иман нуры мәсет менән бергә. Әй, шулай алмадым. Иман нуры. Только мин аны апрелдә үткәргәс, бер ел һайын, 2 йылға бер һөйләштек, апрелдә гына була инде ул. Беҙгә бына элекке ваҡытта ни, хотя бы район кимәлендә еңеп тип әйтәйек, еңергә. Беҙ можем бына, Султан әйткәндә, инде балалар менән берәй мероприятие имам хатип менән бергә эшләргә инде. Беҙ нисек ҡарайбыҙ уны? Ул, ну, конечно, ни инде, бер яҡтан күберәк күрһәтеү була инде теге. Ну, икенсе яҡтан бит балаларҙы йыйған юҡ та инде, әллә ни. Ул ваҡытта вообще оноттоҡ та инде. Була бит. Була, була. Бына ҡушылып, беҙҙән ағайҙарҙы бына йыйып алып, әле ҡурҡып тип ултырабыҙ бит инде шул коронавирус тип. Инде йөрөмәйек, ултырабыҙ әле тип, бына күпме кешеләр әйтә тип. Шуға ни, беҙ ҙә ҡушылабыҙ инде, һеҙгә ҡушылабыҙ, бына основной бына активисттар Рузида Ғилфановна, башҡалар бик тә нейҙәр бит инде, бына Мәҙинәләр менән беҙ былай ҙа бергә эшләйбеҙ, бергә эшләргә тырышабыҙ инде шул белгән ниткәндәрҙе. Бына йома көнө мәсеткә лә шул балалар менән килделәр инде, күберәк килделәр инде. Бер үк беҙ барабыҙ, Фәтих ағай бара, ул мәсеткә бер дүрт-биш кенә кеше баралар. Ул нимә өсөн мәсет һалынған? Унда бит мәсеттә бөтә изгелеккә, нигә генә өйрәтеп, ул килгән кешегә бына һуңғы тапҡыр район нисектер барып эләкте инде. Уныға бик һәйбәт вәғәздәр әйтеп, уны күпме шул изге тураһында бына әйтте инде Ринат хәҙрәт. Күп нейҙәр барыбер ҙә шунда өйрәнер, балалар үҫерләр ине. Бер ваҡыт йөрөй башлағанда инде уҡыусылар ҙа, кешеләр ҙә нисектер. Апай, дәрес ваҡытын тура кәрәк. Әле шулай ваҡыттары булмай икән. 2 генә сәғәт ваҡыт ул. Берҙән өскә. Шуға ла, әгәр ҙә Ярай. теләүселәр булһа инде, нисектер һөйләшеп, уҡыусылар менән бергә инде, 15 минутҡа нитергә була инде. Хәтта улар Бер 15 минутҡа кем теләй? Кем теләй? Бәлки ул берәй йәшереп йөрөйҙөр. Минең теләгем бар, но мине ебәрмәйҙәр инде. Әммә шуға ла ул әйтергә кәрәк, ул ваҡыт табыр кәрәк. Сөнки по Конституции беҙҙең право теге молиться, намаз уҡырға, ул неотъемлемое право каждого индивида, гражданина. Поэтому йома көнө ул может уҡырға, уҡытыусы ла теләге бар икән ти, уҡырға мөмкин инде. Шуңа шулай әйтеп кәрәк. Эскәгә килгәндә ул Искәндәр эсте инде, ни, бына һуңғы ваҡытта бит үҙегеҙ беләгеҙ, һуңғы юлға оҙатҡанда ла бер ниндәй ҙә араҡы юҡ. Нисә йыл уже бит. Арыу ҡына йылдар инде, 6 йыл мин нитеп киләм. Күберәк булмаһа. Эске улна юҡ. Где-то шулай, ни, бер көндә лә эске юҡ. Фәрзана апай, надо здесь подтвердить, бер мәл Шырайҙа тоже бына нигә зыяратта эсә башланылар. Аҙаҡ теге ағайҙар, уже имамдар теге әйтеп-әйтеп теге тыйылдылар хәҙер. Всё, уже башҡа юҡ. Ундай нәмә, эске юҡ. Хатта Аҙаҡ һуңынан да теге йыйылышып китеп, ну тоже ул бөтә башланы. Һәр бөттө башланы, бер яҡтан һәйбәт ул. Яҡшы күренеш. Унда һәйбәт рәхмәт. Мин һәр ваҡыт, ну, кемдер бары һоҡлана инде, халыҡҡа, ниндәйҙер кешегә, ниндәйҙер ауылға. Мин ғүмер буйы студент булараҡ тау суғыштан егеттәр менән Баймаҡ халҡын мин һәйбәт беләм. Мин Баймаҡтың һәр бер халҡына ысынлап та һоҡланам. Ниндәй нисек улай булырға мөмкин? Улар любой ситуацияла әүҙем генә йыйылышып, 90-нсы йылдарҙа иҫләйһегеҙ, студенттарға обоз продуктов килә торғайны бына юлда. Любой ергә, любой кипештеләр бит инде по современному. Иң тәүҙә Баймаҡтар сыға. Шуларҙың берәүҙәр бер ауылда, Еҙем ауылында былтыр беҙҙе Илгиз Сафиевич совещаниеның сәғәт 5-кә нигә саҡырҙы Сирмән ауылына. Сирмән ауылының, Сирмән ауылында беҙ круглый стол булды. Еҙем ауылының Айныҡ ауылында нисек ҡатнашҡандар һәм ниндәй эштәр башҡарғандары тураһында һөйләштеләр инде. Һәм уларҙың әйткән примерҙары, уларҙың эшләгән эштәре беҙ тоже беҙгә үрнәк итә алмайыҡ, но нимәһен дә алырға була. Был ауылда бөтә бергә эшләй. Бар атайҙар советы, бар әсәйләр советы, бар ололар советы, бар совет предпринимателей. То есть бәләкәй генә бер ауыл төҙөгәндә. Бына беҙ әле ошонда ултырған күберәк ҡатын-ҡыҙҙар былай ҙа эштәре күп. Мәктәптә эштәре, ҡайтып һәр аш бешерергә кәрәк. Дәрескә дә тимәк сәғәт икегә киттем. Шуның теге ике двоечниктың я булмаһа отличниктың нисек медалға тартырға, һәр беренең нисек ике юҡҡа сығарырға. Беҙ аңлайым инде. Мин ҡатын-ҡыҙҙар, минең ҡатыным үҙен белә. Беҙгә иң тәүҙә кәрәк һеҙҙең ярҙамығыҙ ошо ниҙән. Классығыҙҙа булған, әйтәйек, авторитетный атайҙарыбыҙ бер көн йыяйыҡ. Бар ҙа инде. Бына суббота көнө пожар булды. Әйткәнгә рәхмәт, өс ауылдың халҡына. Шығай, Сыҡай, Үткән. 50-60 егет йыйылдылар, пожар сәғәт 12-гә һүнеп китте. Төнөн һүндерергә ярамай тип миңә атай шылтырата. Йөрөмә унда, запрещено по технике безопасности. Нисек ҡайтаҡ та нисек бармайым пожар. Сыҡтыҡ, рәхмәт. Рөстәм, бәк. Ну, бына беҙгә бер ни. Һәйбәт кандидат ул алып йөрөйсәк, ул был эште алып барасаҡ. Мәхмүт, минең классташ. Бар ҙа инде, бына иң тәүҙә шуларҙы йыйыҡ, чтоб булһын ата-әсәләр. Кем? Рөстәм. Рөстәм булды, эйе, ул депутат булырға белеп, ҡатнашасаҡ. Мин унан һөйләштем. Бына ошондай ниҙе булдырайыҡ, буквально бер ике-өс көндә булдыра бит. Булдырып була бит, атайҙарҙы йыйырға. Аҙаҡ можно әсәйҙәрен, аҙаҡ кәрәк әсәйҙәрҙе йыйырға. Күберәк бында бына әлеге үтелгән, әйтелгән мероприятиелар бик һәйбәт, бик матур. Бына ат, парад всадников, ҡаҙ Былар үткәрәләр, үткәрәләр, но бик матур мероприятиелар. Мероприятиелар менән генә беҙ айға булып эшләй алмайсаҡбыҙ. Беҙгә кәрәк постоянно йөрөргә, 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 йөрөргә. Бында участковый нужно привлекать. Бында авторитетный ололарҙы нужно привлекать. Бында комиссияларҙы привлекать итергә кәрәк. Шул ваҡытта бәлки ысынлап та эсеү кәрәк. Бер көндә бөтөрөп булмай, но какую-то часть можно нитергә, туҡтатырға. Бына әле глава булғас, то Шығайҙар килә, әйҙә шунда барайыҡ, шунан штрафовать итәйек. Штрафовать итергә имеет право только уполномоченный орган, то есть полиция или административная комиссия. Комиссия булдырылған, но комиссия эшләйәсәк. Һәм бына беҙҙең һеҙҙең мәктәптә тоже, наверное, барҙыр инде шундай ғаиләләр в трудной жизненной ситуации. Быларға юл кәрәк. Мин лично директорҙан или хотя бы я булма любой звонок була, беҙгә нужно срочно сюда приехать. Миңә ваҡыт юҡ түгел. Мин киләм. Мин Телефонға бирәләр, и все. Мин балаларға әйтәм, иртәгә һигеҙенсе класста уҡыйҙар, булды был 2 йыл элек. Мин йыл һайын, йылына 2-3 тапҡыр походҡа ҡайҙа алып йөрөйөм балалар, таныштырырға. Мин әйтәм, беҙ барабыҙ иртәгә, то есть ошо суббота, Рәсмәшенә. Һигеҙенсе класста уҡыған уҡыусы, вроде егет кеше, вроде олатаһы охотник, вроде атаһы урманда йөрөй. Рәсмәше ҡайҙа ул тип һорайым мин. Представляете, рәсмәше ҡайҙа ул? Әйтәм, ошо Биләр ҡалаһын сығаһың, теге яғынан барһаң, был яҡта юҡ тигән, әйтәм, барғас күрерһең. Ысынлап та һорай, миңә уңайһыҙ булды, мин география уҡытыусы, рәсмәше ҡайҙа тип. Ошо рәсмәше тип һорай тип. Андай инде. Ну, уна ҡыҙыҡ түгел, просто-напросто. Интернет һәйбәт тота Интернетта тиһәгеҙ. ҡыҙыҡ. Ну, Бәлки барыр ине. Ну, алып барҙым мин, бөтәһен алып барҙым. Улар шатланып ҡайттылар. Тағы ташына апарҙым 19-нсы октябрь. Мин өйҙә ултырайым да, балалар уже алып йөрөргә ятып килә дә бында. Балалар менән тоже эшләр кәрәк. Балалар беҙҙең кругозор очень узкий. Беҙҙең мәктәптә әйтәм, Мушағай мәктәбендә кругозор очень узкий. Беҙ математика, рус теле, выбранный предметтар ғына уҡытабыҙ. Чтобы ул аттестат алды. Бында беҙҙең уҡытыусыларҙың ғәйебе юҡ. Бында бөтөн булған система образования, бөтөн булған не в правильное русло повернула. Мин директор булараҡ аңлайым. Уҡытыусыны загрузили бумажно волокитой. Мәгәр ошоно эшләгән, моны эшләгән, бөтәһен дә беләбеҙ. Еще алар директор әҙер ҡуялар, беҙгә шул эш. Ну, директор янында өлгөрә алмай. Завуч янында өлгөрә алмай. Соцработник өлгөрә алмай. Класс тәксеһе өлгөрә алмай. Шуның өсөн башҡа уҡытыусыларға ла күпмелер эште бүлеп бирергә кәрәк. Уҡытыусы эше әлеге ваҡытта, ну, элек булды ул авторитет, ысынлап та уҡытыусы ҡурҡа торғайны беҙҙең ҡалала. Хәҙер уҡытыусы эше ул. Завуч бер ставкаға техничканы әҙерәк ала. Беләгеҙме? Мин икәнен әйтәйем дә. Техничканың МЗП плюс 15% за месяц. Завучтың оклад ниже оклада директора на 10%, у кого-то 15% ниже. И доведение до МЗП 15% надбавка юҡ. Әгәр директорның возможности бар, то есть уҡытыусы, килде ул нигә дәрескә йәш уҡытыусы, зарплата 12 000, смешно, смешно. Нисек ул мәктәпкә килгән йәштәр, ну, нисектер киләләр, ну, рәхмәт килгәндә. Мин вообще һәр бер уҡытыусыға по медали точно бирәм. Әгәр дә министр образования булһа. Ну, өҫтәмәләр класс 85 000. От этого же работа не убавилась, работа наоборот увеличилась. Мин һеҙгә ышанам, ышанам килмәҫмен тип. Рәхмәт. Барлыҡ ныҡлы һаулыҡ, әүҙем ҡатнашайыҡ, балаларығыҙ һау булһын, үҙегеҙ һау булһын, ғаиләгеҙ имен аман торһон. Берҙәмлектә беҙҙең көсөбөҙ. Ҙур рәхмәт тапшырғанығыҙ өсөн. Рәхмәт. Исмәғил Хәлфиевич, һеҙҙе ошо яңы вазифаһы менән ҡотлайбыҙ. Элек тә һеҙҙең етәксе ролен башҡара инегеҙ, әле лә шулай уҡ етәксе ролен башҡараһығыҙ. И биш анда мәктәптә ярай 12, 18, 20 уҡытыусы менән генә руководить һеҙҙең алдығыҙҙа биш ауыл. Конечно, ул күп тә инде. Биш ауыл, депутаттар, ауыл халҡы, бөтәһе менән дә эшләргә тура килә. Бына әле һеҙҙең ошо эш башлауығыҙ, ул маҡтаулы тип уйлайым. Бына үҙегеҙгә һеҙ ярҙамсылар эҙләйһегеҙ тигән булып бит инде мәктәп һәр ваҡыт ярҙам итәсәк ысынлап та. Ағинәйҙәр тоже шулай, клуб работниктар, библиотека менән бергәләп эшләгәндә генә ҡолағаны шашлыҡтан эше алға барасаҡ ти. Әле бына һеҙ әле ир егеттәр әйтәһегеҙ бит. Ул һәр бер ауылда ир егеттәр советы булһа, ысынлап та тоже яҡшы була. Әле беҙҙең үткәндә ир егеттәре, мин уларҙы әүҙем тип уйлайым, потому что йәһәт кенә күтәрелеп сығалар, эшләй, эшләйҙәр бит инде. Әле бына мәсеткә лә ярҙам итеп яталар бит инде эргәһендә, беседка кеүек итеп эшләргә. Тоже бит алар үҙҙәренең теләктәре менән сығалар. Ну, эшләргә генә торалар, аларҙы тура руслаға, эшләргә аппаратына кәрәк бит инде, и организовать итергә кәрәк. Организаторҙар беҙҙең ауылда бар. Рәхмәт, беҙҙең ошолай осрашыу үткәреүегеҙгә. И айыҡ ауыл тоже һәйбәт уйлайым мероприятие. Унда интернетта тоже яҙғандар инде ул. Айыҡ ауыл тип кенә алмаҡ кәрәк ине исемен. Уның айыҡ итеп ауыл тип алыр кәрәк ине тигәндәр ине. Шулай. Шулай ине, эйе. Шулай. Эйе, шуға шул айыҡ, эйе, ауыл тип. Эскене сразу бөтөрөп булмай. Яйлап яйлап ярышма. Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә барығыҙға ла шулай итеп ваҡыт бүлеп килеп тыңлаған өсөн. Исмәғил Хәмитович, рәхмәт. Ударение султан Номерҙы беләһегеҙҙер, шылтыратығыҙ. Мин любой ваҡыт алып. Любой ваҡыт после 12. После 12. После 24:00. Рәхмәт, мин һәр ваҡыт. Ну, мин общественный кеше. Рәхмәт. Рәхмәт. Шулай булһын. Бергә. Точно. Точно. Точно.